Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Josie, at tubo ti Cordillera, ngam iti agdama kat maisan amang ngagas ijay Cebu. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kidaw ko'y tinamarswa asapay lakuma, tas ikakaradkad kayo amin adanunan to'y surat wenno email ko. Ilingad na klangan itinagan a Josie Manang, kat iti agdama adak dito'y Cebu, ngam kadwak ti inak kadito'y kamin anag for good, ngam tubuak ti Cordillera Manang. Taagpada at taga Cordillera dagiti dadakkel ko. Sipod nakitak iti YouTube channel yo, jak ilibak akanayo na kon nga agdengeg. Kat nangagak amin dagiti pakasaritaan nga impatulod dagiti padak amakuna anagbalin a biktima ti killo nga ideolohiya. Agal lalangit ti gurak iti dayta a grupo Manang, nga uray pay makuna adakkel ti naitulong da, no apay anaragpat ko ti profesyon ko ita. Tapno nasayod ti amin, ipalubos yuman nga rod, arugyak ti agsalaysay. Dolpo, sumagmamanula abulanan, agturpusan iti sekundarya ni Josie nga anak ta. Wan nga rod, Nenita. Isa akanayo na pampanunuta, no kasano tarambidan ta.
Tapno maituloy na latad agadal iti kuleya. Kasta agmatlakay. Sapay talaga kayat na ti makaturpos iti kuleyo. Takayat na ti agbalin anaan-anay a doktor. Dayta nga rod kahit. Dayta ti kang runaan a pampanunutag. No, simple la kumaakurso ti kayat na nga adalain. Ang mga numay kagumaan tapay nga isapulan tapno masuportaran ta aging gay ti may turpos na. Ang kinadoktor mo't ngamin ti kayat na. Ay, lakay. Padasam to man kida kasaritaan na imbag. Barang maadapay sa bali a kurso a kayat ng adalan malaksid iti kinadoktor. Nakasarita kon maipapan iti dayta. Ang padasat to manan barang adang agpaiso tinagbaliwan ti pagasman na. Nang runa kat amuna at talaga asaan ta kabailan a suportaran ti kurso at tartarigagayan na. Nanita, bakit? Barang laang lakay. Uwan anyalat amom ngay. Nalangaro din, maturog tantani, adalam at tirabi. Ay. Bayam, takasaritak adagos ni Josie, may papan iti day taabanag. Apaman, amaikan kami iti gundaway. No kasta, talaga aday lang a kurso ti kayat ng adalan? Wendol po, inlawlawag kun kwa na ti amin. Ngam talaga adisididon. No talaga kano asaan ta kabailan na pagadalan iti kolehyo. Babaan iti kurso akayat na. Ikagumaan na kano nga ipamuspusan ti amin. Ay, anya kumangay ti aramidan na ninita. Kasano amay pamuspusan na ti amin? Tiyak matamudol po. Ti amkag, ang mga noanyakit di ti masumok ti anak ta, magunod na laeng ti arapaap na. Ay, diyak itulok amay sagmak ti anak ta, ninita. Anya nga rin ti aramidan ta, lakay. Adda kaasi ti namarswa. Patsak adin na tayo baybayan. May pamuspusan tayo daytaw. Sapay la ko mga Rodolfo. Narigat nga may no kompormila di tanti masumok ti anak ta para iti arapaap na. Sino kaya? Anya ti masapul yu kanya? Di kagbutang, kakadolpo. Awan ti dakes, arantami kan ka. Kaya't nakalaeng nga makasarita. Mamati nga dan pamalpalat patam, may papaniti grupo mi. Kat saan ko nga ilibakken ka? Ada kami dagit agdakdaki, kwas dito lugaryo. Amang ilablaban itinalintag nga ideolohiya para kadagiti marigrigat. Kontra kadagiti abusado nga da iti takam. Anya ti masapul yu kanyak. Awan da mo kabasol kao. Kang runaan na. Sa anak nga ispeya, taawan apulos ti koneksyon ko kadagiti militar kan iti ore asino nga otoridad. Amomi da ita, kakadolpo. Amomi. Di kagdanag, takas itinakunakon. Awan tidakas arantami kan ka. Matulungan da kapay kiti. Husto tinangig mo. Matulungan da ka, may papaniti anak mo adandanin nagturpos iti high school. Anya ti kayat siyo asawan. Dumnga ka na imbag, kakadolpo. Ilawlawag ko kang ka. No kasano matulungan da ka, may papanitanak mo. Dumngag ka, anaimbag.
Anya ti kinid daw da kasukat, iti di jaya da atulongken ka. May papan iti panagadal ni Jose, lakay. Ay, kaya't da ako mapengak kadakwada. Anya, ang apay dulpo. Saan kan nga agkabanuag? Anya nga iti may tulong mo kadakwada iti operasyon da. Masapul dak ka now. Kaputa mararaumak iti komunidad tayo. Dakkel ka no ti maitulong ka. Tapno makaengganyo da iti adupay ako mapang iti grupo da. Anya? Banag nga agpay somot ni Nita. Kaputa mararaumak iti komunidad tayo. Adulakit niti maengganyo ako mapang kadakwada. Iti kanito ang maamuan da ang nakikapengakon iti grupo da. Dulpo. Ay, anya nga iti planong. Ay, kasla kaya't konti umanugot ako mapengkadakwada. Tapno makaadal iti kolehiyo ni Jose. Lakay. Agdwa-dwaak pailaeng ni Nita. Sa anak paila siguradaw no anya ti rumbeng nga aramidag. Ito yan ti oportunidad. Saan arong ba nga paluspusan ni tatang ti idijaya kan kwa na di grupo? Urayak asumrek ni nanang iti silagda kan ni tatang. Naskan ang makasaritak ni tatang. Kumbinsirak ni tatang. Tapno makaadalak matlang iti kolehiyo. Tapno makaadalak iti kinadoktor. Ha? Dayayan. Pimanawon ni nanang. Kasarita kun ti amak. Tatang? Day, Jose, apa anak ka rin kapailaan kat adalam man terabi anak ko? Tatang, nangag ko ti saritaan nyo kaninanang, maipapan iti grupo adakdakamatan nyo. Tatang, pangaasiyo, talaga kayat ko ti makaadal iti kolehiyo, kayat ko ti agbalin a doktor, pangaasiyo ko ma. Jose. Maasi kayo kanyak tatang. Para iti arapaap ko. Pangaasiyo ko ma. Idinaamuak ti may papan iti jaya ti may sa grupo iti amak, na ikanak iti namnama manang Emmy. Apag isuidin nga umadanin ti panagturpos ko iti sekundarya. Iti panagsarita mi iti amak, naamuak a grupo gayam dagiti makakanigid dagijay, iso anas daawak. Salsaludsudak iti bagik, no kasano a masuportaran dati panagadal ko, no bilang laeng. Ngam di tamat laeng anamwak, nga addagayam agdudu mga organisasyon a kaalyado da, a pagtataudan ti pondo ti operasyon da. Kat iso a rinekrut da ti amak, agsipud tamay sa daytoy kadagiti mararaem iti komunidad mi. Adda pa nagduada ti amak iti jaya tinasao a grupo manang, ngam para iti arapaap ko nga agbalin a doktor, immanugot ti amak. Iso a pinagadaldak day a grupo, itinalatak nga universidad. Uy girl, sikat ka ha?
Big time ti grupo mang ipapay iti scholarship mo. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Ala, ti kayat mo asawan, di mo amo? Ti anya, Hil. Ay, Ate Chona ka, girl. Anya nga Ate Chona? Ate Chona! Attitude! Ha? Oh, apa nga umisam ka? Kasano, kat nagado nga ibagbagam adyak maawatan. Nagado ti ammom. Kasta kami nga mina talagang anak iti ruwar ni Eva. Ado ti ammumi. Kana idumduma kami. Kita umad-ado kami nga oras saan kami mat ni agjan-jan tis. Ngam, anya ti bagbagam maipapan iti mang papaadal kanya. Ala girl, big time ti mang papaadal kan ka kunakmanen. Ato ti mang subsporta kada kuwadaan non-government organization manipot pa iti palasyo tao. Kasta ka di? Yes, Josie. Ay na, big time gayam ti sponsor mo ti scholarship mo. Kabailan ta ka pagadalan uray pay mano a kurso ti kayat mong alaan. Ati ko nam apakaragsakam anak ko. Talaga gayam at tumultulong di grupo amang papaadal kanya kadagiti marigrigat a kakailyan tatang. Oh, apay kasla naklaat kayo tatang. Diyo kadiam mo ti maipapan iti dayta? Pagkunaam iti dayta nga ibagbagam, Jose. Naamwak namin tatang. Adagayam ti non-government organization manipod iti balasiw taaw apagkidkid dawan da iti tulong tapno matulungan da dagiti kas kanyak a marigrigat. Anak. Isa maragsakan ak tatang. Jose, pudno nga adagdo do mga organisasyon iti balasiw taaw apagkidkid dawan da iti tulong. Hanggang saan nga amin apundo nga agtaod kadagiti nga organisasyon kat itultulong da kadagiti kaskan ka. Ha? Adulat ta agpay iti grupo ta. Kasta day ta, anak ko. Kaya tiyo asawan tatang? Kasla aramaton dalaang dagiti kaskanya? Tapno makapagkid daw da iti tulong kadagiti organisasyon iti balasiw tao? Ay... Sana balen tatang. Ti importante kat makatultulong da. Saan ka di? Matultulungan da dagiti kas kanyak amang tunoy iti arapaap ko. Talaga ka di amasapul asumurot ka kadakwada iji kabakiran, Dulpo. Nenita, edi manugutak ako mapang kadakwada katukad ti panang paadal da ken ni Josie nga anak ta. Kaya tasawon da ita amasapul nga agtong palak iti amin apaaramid da kanyak. Dulpo. Iso nga ita, takayat da sumurutak kadakwada iji kabambantayan. Masapul nga ron nga agtong palak. Tano saan? Ang mga noan niya pa iti aramidon da. Kunak man no masapul da kalaeng. Tapno makaingganyo da iti ad-ado ako mapengkadakwada. Bakit? Imbaga dalaeng ti kasta ide. Tapno nalakadak amaalo ko nga umanugot iti jaya da. Ngam kinapod na. Masapul nga agtong palak iti amin apagayatan da. Sapay lang ko matamaawatam da iti apa nagpakadakken ka ni Nita. Kaano kayo nga rod asumangat iti bantay? Itong bigat, sakbay ti pangal daw. Malan, maturog tantan Adalaman terabi. Tinapatag ita,
kat nakapagpakada akon kan ka, Nenita. Saya atom ti panagadal mo anak ko. Di mo baybayan. Kastamboten ni nanang mo. Taripatum akanayaw. Wan ka di tatang. Ang papanan nyo ngamin. Masapul asumuro tak kadagiti kagrupo. Ta masapul dak ngamin. Papanan nyo tatang. Ijay kabambantayan, Jose. Anya? Apay tatang. Anya ti aramidan nyo ijay. Kinapudno na, jakpay ammo anak. Italaang matakayat da sumuro tak kadakwada ijay kababantayan. Narigat mo't no jak umanugot ta mga no anyapay ta aramidan da. Tatang. Jay bilin ko kang kaa. Agsingsingpad ka anak ko. Lepasam ti panagadal mo tapno matunoy mo ti arapaap mo. Wan tatang, di ka agdanag. Ikarik. Agbalinak a doktor. Matunoy ko ti arapaap ko para kada kayo kan ni nanang. Di apanagsarita mi kan ni tatang, sakbay asumurot iti grupo akim mapengan nama ng Emmy. Nariknak tinalaos a sinseridad dagiti bilin na kanyak. Dayjay ti damo agundaway nga imukuok iti kaunggak ti amin nga imbilin ni tatang. Tunggal balikas nga ibatan na, kayarigan na nga adda ti pannakabalin na amang salsalukog iti entero a kinatao. Dayjay matlaeng ti damo agundaway, anaikan kami ken ni tatang itinapaot nga oras ti panagsarita. Malaksid iti panangbilin na kanyak nga iturpos ko ti panagadal ko iti kolehyo, nalauspay ti panangibilin na kanyak asaan ko abaybayan ni nanang. Jak pulos ni namnama, aday digayaman ti maudi agundaway ti panagsarita mi nga agama. Apay nga tayo akastoy tiriknak. Agtib-tibayo ak ajak matammo no anya ti makagapo. Anya nga tayo. Ha? Ninanang mo ti umawawag. Hello, Nanang? Jose, anak. Jose. Nanang, aping agsangsangit kayo. Anya ti mapaspasamak. Jose, anak. Awas ti tatang mo. Anya? Iti ka andana ka nagiti kakatuwa na iti kamampantayan. Nakainkwentro na nagiti soldado. Ti amam ti mahisa ka nagiti na disgrasya. Diyos ko! Agawin kang umanito yung lugar tayo, anak mo. Pangasim. Oo, Nanang. Agawin na kita matlaang. Agawin ak, Nanang.
unayan tatang. Anyan ti kastoyan na pasamakan ka. Isumat lagayam akas di launayan ti panang bilbilin mo kanyak. Idinaudya nagsarita ta. Sakbaya simurot ka iti kimap pangam agrupo na panijibantay. Kayam, kasto iti pagpanakam. Anyan tatang. Josie. Makipagrik na. Agyaman nak. Kat no mabalin. Kaya't ka kumama kasarita. Ngam iti awan ko mati makakita ka data. Adala kayat kong ay baga kan itadkan ka. Di ka agda nagtasana kadakas. Kinapudno na. Ama ti pangibilbilangak ka ni tatang mo bayat ti kaadami iti grupo. Isa pang asim dapat gam ko matikid daw ko. Sige. Iti silid ko. Sumaruno ka kanyak ijay. Asawan, adda ko magundaway ti amak anakalasat no naasikaso idi napaltugan. Wan Josie, si bibiyag kumapaitan ni Tata Dulpo no inasikaso da. Ngam saan da nga inasikaso? Binaybayan daan na adasan iti dara nga isunti makagapo iti ipupusay na. Tagiti ayop, tagiti awanan bain. Kas iti nakunakon. Kasla ama ako ni tatang mo. Kat pakaragsakak ta imbilang nakmat akasla anak na. Kabayatan ti kadami di kabakiran. Nasakit para kanyak tinapagtang na. Nang runa launay ti panang trato dakan kuana. Idi nasugatan iti enkwentro. Pakawanan naktawan tinaramidak. Jak natulungan ni Tata Dulpo. Taampik nga mga numaibawing kanyak ti pungtot ti komandar ni. Wanan ta itibain. Ayop da. Kinidaw ka o makasarita ka. Tap na may bagak ti amin. Tap na makapagkidawak iti pamakawan. Gaputawan tinaaramidak para iti amam. Ken tap na ipaimak ken ka daytoy. Anya daytoy. Inted kanyak ni Tata Dulpo dayta. Apaman ang nagrubwat kami idisakbay na paengkwentro kami. Tibilin na kanyak. Anyaman ti mapasamak kan kuha na. Itad ko kanukin ka dayta asurat. Kat ita, adan kan ka. Ulitag. Pakawanin naktawan tinaaramidak para kan ni Tata Dulpo. Panawan kan ditoy. Sulat ng paiso ni tatang na ito eh. Basa ang tilinaon na. Josie, anak ko. Kaya't ko amaamwam nga ipatpatag ka unay. Amin akayat mo. Kabalaklakit si dada anak amang ipaay. Kontra itiriknak di kakampeng kau iti makanigit a grupo. Tamok nga iti laksit di kinasayaat nga ipakpakita da iti komunidad. Nagameran amin dagijay iti panagpamarang. Numalagip mo ti saritaan ta, aramadan dalaang ti panagpampamarang daan na sayaat. Tapno makaala da iti dakkel agatad, abang punto iti balikog nga operasyon da. Iti bidot nga ideolohiya nga ilablaban da. May saaba naglaang digitawagkan ka, anak ko. Ikaid mo ti agadal, tapno matunoy mo ti arapaap mo. Kat di mo baybay anti inam. Tandaanam nga ipatpatag kayo unay. Kat nakasagana ak nga agsakripisyo para kada kayo.
libakan ka, anak ko. Para iti arapaap mo. Tatang, una yun tinapasamag. Una yan. Nagado ti tao, nanang. Tidaddo mga adda dito'y amakilamlamay. Naggapuda pa iti adayo a lugar. Ado dagiti prominente at tao ang makipagrikrik na kadatayo. Pasig kakadwa ti grupo akim mapangan ni tatang mo dagita, anak ko. Anyan. Ultimo ti lamay ni tatang. Kaya't agon daw ayan dagiti awanan bain a kakadwa na iti grupo. Josie, anak. Husto akmat saan ka din, nanang. Aramatan dala ang tilamay ni tatang. Tapno makakid daw da iti tulong ka dagiti organisasyon a pakairanranudan da. Talagang awanan da iti bain. Anak, pangasim. Ikagumaam apagkalmaan ti magim. Ang mga noan niya ti aramidan da. Iti kanito amadlaw da ka. Di kagdanak, nanang. Ikagumaak kalma. Tong palag ti bilin ni tatang. Alapasak ti panag-adal ko. Tapno saan amasayang ti panagsakripisyo na. Saan ko asayangan ti sakripisyo ni tatang, nanang. Ikarik na ita. Lamay day di tatang ko manang Emmy. Nakitak no kasano ti pananggundaway ti makakanigid a grupo iti sitwasyon para iti kabukbukudan da a pagsayaatan. Nasaksak pa'y tinapalalo a panagpamarang day di a grupo akampay idi ket nang ted iti tulong kadagiti kalugaran mi nga agkasapulan tapno maala dalaeng ti simpatya ti kaadwan. Saan la aday tamanang taapaman ana itabon day di amak, adapay post da iti Facebook page da amang sidsidir iti gobyerno, gapu iti napasamak iti amak. Kat ti pagsakitan unay tinakam ko, iso ti panagkid daw da kadagiti donasyon nga agpaay kano kampay idi kada kami ana ulila day di amak. Napalalo ti panagibtor ko manang, agingga iti nakaturpusak iti kinadoktor akaskid daw day di amak. Apaman ang nagbalinak anaan-anay a doktor, kinasarita dak a makikapeng meten kadakwada, tapno adda kanumang taming kadagiti masugatan iti engkwentro a kagrupo da. Ngem pinaay ko ida, nga uray pay isuda tinang paadal kanyak. Aklunag a nakaawatak pay iti pangta, gapu iti panagkedked ko manang, nga isu ti makagapo no apay apimanaw kami kaninanang iti nagtaudan mi a lugar ket nagtalinaed kamin ditoy Cebu. Naiturad ko nga insalaysay ti padas ko manang, gapu taamok nga uray pay maamuanda no sa dino ti ayan ko ket saan da kamin a basta maasitgan, gapu ta kameng ti militar ti asawak ket marigatan dalakit di amang dangran kada kami. Sapay la kumamanang taagbalin adanatoy pakasaritaak, tapno mawaknitan ti panunot dagiti naengganyo dagiti makakanigid a grupo,
kat maminpinsanan at talikodan dati grupo ang mangisagmaklaeng kadakwada. To'y pagayam mo, Josie. Pagayam ko a Josie, pagyamanak ti kinaturad mo anang ibutaktak iti amin, babaan iti programa tayo. Dandani saan mi ko mga ipablaak ti lugar nga ayan mo ita, ngam gaputak kinumpirma ken siniguradom kada kami, asaan kayo ang maisagmak iti inam, nga uray mailanad ti agda mga address mo, pinatgan mi nga rod ti kayat mo. Bilibak iti kinaturad mo pagayam ko, ket kid daw ko asapay la kuma, taagbalin mo't anaturad akasken ka ti dadduma ana allilaw, tapno maminpinsanan a mapunas iti komunidad ti makakanigid a grupo, agapuanan ti kinariribok ti dadduma a komunidad ti Pagilian. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglaban